Ya udah tu nak pernah kembalian ameh bagai apa bagai itu. Pani bana nan surang pandia surang tea tiok hari nyoba tangka kalai bui di dalam rumah tangga ulah bacinto jo pecinta sama so dulu muda-muda sampai melawan orang tua deh harok dapat hidup berdua. Ini sasa tinggal sasa deh hidui baru matanggo kini lah bacando dalam narako nan padusi matre bana kilo sopeng jo kasalon manandekan pencarian lakinya. Nan lakinya hobi bana baju ditaruh bola ta paci pokok tanah pusako nan lah nyo jual anak-anaknya tani ayo deh ulah orang tua satu pani hingga mai sok ganja pani bana cakaplah habis sileh takana deh anaknya kan naik kasus narkoba ditangkap busir sadang bapesta nan untuk kita kasadonyo jangan sampai panik puluhan naknyo jika suka lagu jo musiko subscribe channel ko jangan sampai lupa. Pani bana nan surang pandia surang tea tiok hari nyoba tangka kalai bui di dalam rumah tangga ulah bacinto jo pecinta sama so dulu muda-muda sampai melawan orang tua deh harok dapat hidup berdua. Ini sasa tinggal sasa deh hidui baru matanggo kini lah bacando dalam narako nan padusi matre bana kilo sopeng jo kasalon manandekan pencarian lakinya. Nan lakinya hobi bana baju ditaruh bola ta paci pokok tanah pusako nan lah nyo jual anak-anaknya tani ayo deh ulah orang tua satu pani hingga mai sok ganja pani bana cakaplah habis sileh takana deh anaknya kan naik kasus narkoba ditangkap busir sadang bapesta nan untuk kita kasadonyo jangan sampai panik puluhan naknyo jika suka lagu jo musiko subscribe channel ko jangan sampai lupa.